Ia, e fiafia foi e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu i lenei aso, le aso nei le aso 29 Iulai 2022 i le aso Faraile nei ia i matou. Ia, o le toe faaopoopoina foi lenei o tatou tala mai si o tatou atunuu pele o Samoa, ae usi mai loa le faafofoga. O le tatou tala muamua, o le siitia i luga o le tau o le suauu, ua siitia ai foi ma le taugata o pasese vaalele. Ua faailoa mai ai e nisi o le faletalimalo tetele i totonu o le atunuu, e leai ni turisi ua book mai ni avanoa e omai e tafafao i Samoa. E pau tagata o lo o maua ai ni malo, o tagata lotu o le Ekalesia EFKS i le faamoemoe mo le fono tele a le Ekalesia lea e usuia i le masina o Setema. E pei ona silafia, o le itu tau turisi sa iloga ona faaletonu ona o le Koviti-19 ma e 2 tausaga o aafia le lalolagi e aofia ai ma Samoa nei. Peitai o le vaiaso fou lea o le a tatala aloaia ai le tatou malae vaalele i Faleolo ma o le a malaga mai ai foi le Palemia o Niu Sila i le aso muamua o Aokuso. O nisi o tatou news, o le taeao nei sa faauuina ai fanau e 432 i faailoga degree ma masters i le faauuga tele a le Iunivesite Aoao o Samoa. E pei ona silafia, o lenei faauuga e masani ona faia i le masina o Aperila, peitai ona o le feagai o le atunuu ma tapu o le faamai, o le mafuaaga sa le faataunuuina ai lenei faamoemoe taua. E i ai nisi sa apalai mo le faauuga, peitai ua tuai i totonu tusi tausaga ua le mafai ai ona faauu. O le faauuga lenei ua faamauina le toatele o numera o fanau ua faauu. O lenei sauniga sa faia e le team a le NUS ma sa molimauina e matua ma fanau. O tala mai le Ofisa o Leoleo, o se inugapia i Ulutogia Aleipata i le vaevaeao o le taeao ananafi, sa tulai mai ai se faalavelave na maliu ai se tagata. Na faailoa e le Sui Komesina ia Papalii Monalisa Tiai Keti, sa alu atu sao lava le ua molia i le Ofisa o Leoleo i Poutasi ma faailoa le faalavelave sa ia faatinoina. Sa faailoa foi e le Komesina ia Auapaau Logoitino Filipo, o se inugapia a ni alii se toalua, pe a ma le 46 tausaga le matutua mai Ulutogia. Sa faaaoga ai se tasi o alii, se alā po o se maa, ma faasioti ai le sa lainupia. Sa taua e Auapaau, o lo o suesueina nei e leoleo le ua molia, ma o lo o taofia lenei alii i le Ofisa o Leoleo e faatali ai suesuega a leoleo. O nisi o tala mai le Faamasinoga, o le tamā lea sa maua ua maliu i tua i se taavale laupasese i le 4 tausaga talu ai. O le aso 5 o Setema i le tausaga nei, o le a fofoga ai lenei mataupu i luma o le Faamasinoga. I se faamatalaga a leoleo, o le ua maliu e mai le afioaga o Fusi i Safata. I le tausaga e 2018, sa malaga atu ai le ua maliu i le taxi mai Apia i Laulii e asi lona tuafafine. Peitai ina ua taunuu le taxi i Laulii, sa taumafai ai le ua maliu e sola ae le totogia le taavale laupasese. I se lipoti e faapea sa i ai ni alii e toafa sa i ai i le taimi lea na sola ai le ua maliu, ma sa latou puaina mai le ua maliu ma tuu i totonu o le boot o le taxi sa malaga atu ai. Se faamatalaga a leoleo, sa malaga sao atu le taavale laupasese i le ofisa o leoleo ma le ua maliu o lo o i totonu o le boot o taavale. Peitai, e tatala atu tua o le taxi, ua maliu le sa i totonu. O lo o tetee i latou e toafa sa puaina mai le ua maliu i moliaga o le faaoo manua ma le fasi o tagata paivalea ua molia ai i latou. O nisi o tatou tala, o le taeao nei e faia ai, sa faia ai le feiloaiga a le au tusitala ma le Ofisa Sili fou o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, Pativaine Petaia Tavita. O lenei feiloaiga sa talosaga mai ai le Ofisa Sili fou e faailoa ai nisi o tulaga o le agai i luma o le faatinoina o le galuega mo le isi 3 tausaga o le a ia taitai ai le Ofisa o Turisi. E pei ona silafia, o Pativaine sa faalauiloa i le Aso Lua lona tofia ai avea ma Ofisa Sili i le Pulega e suia i le sa avea ma Ofisa Sili Faamatuainu Lenatai Suifua. O le tatou tala mulimuli, o le aso sa maua ai se feiloaiga a Tusitala ma le Komesina o Leoleo, le Afioga ia Auapaau Logoitino Filipo ma nisi o Komesina Lagolago o le Matagaluega. O lenei feiloaiga sa faatinoina ina ua maea se osofaiga a leoleo i se fale i Faatoia ma maua ai ni fualaau faasaina ma nisi o mea aoga. Toe faatalofa atu foi i lenei itula o le aso, paia o le tou vaega faasalalau. Ia, o lenei foi itula o le aso, ia, au foi ona fia faailoa atu foi ia nisi foi o galuega sa faatino e le Matagaluega i le aso ananafi. Ia outou silafia, ia, lea ua outou tagatagai mai i luga o le laulau nei, se tasi foi o galuega sa faatino e le Matagaluega i le aso ananafi. Ia, lea ua se osofaiga sa faatinoina e le Matagaluega, lea ua molia mai ai ni taulelea se toafa. Toafa i latou faapea ona molia mai ai, ma o lenei galuega sa faatinoina lea i le afioaga lea i Faatoia. O nisi o mea faapea ona maua mai e le Matagaluega, ia e aofia ai le fualaau faasaina lea o le aisa, e tusa lona mamafa ma le 3.25 kalama. Ia o nisi foi o lala laau marijuana. E gata foi i lea, ia o nisi o paipa po o utensils lea e faaaogaina e faatino ai le ulaina o le fualaau faasaina lenei. E lua ni laau malosi faapea ona taofia mai ai, lena foi ou te agai atu i le itu lea. O nei laau malosi e le i resitalaina nei laau malosi. E le gata foi i lea, ia o nisi na o number plates po o fake number plates ia lea e faaaogaina nei e i latou nei o lo o faapea ona molia mai e leoleo. Ua i ai foi laptops ma isi ituaiga masini electronics ia na maua mai ai i le fale o le na faapea ona osofaia e le Matagaluega ananafi. O le aofaiga o le seleni na maua mai ai i le osofaiga lea a leoleo e $5,250 ia ma le $50 Ausetalia, lea tou te tagatagai mai ai lea ua taatia atu i luma nei. E le gata foi i lea, ia o nisi o mea ua faapea ona aumai e le Matagaluega, e fai sina tele o mea na maua atu ai i i le fale lea i le aso ananafi. Aua o lo o i ai le lisi o mea na seize uma mai e leoleo pe na taofia uma e leoleo ananafi, o lo o ave agai taofia e le Matagaluega e ave i le store a le Matagaluega i gauta i Faleata, se i tagatagai foi le Matagaluega ia i latou ia o lo o faapea ona aafia mai o latou maota i talepegafale, pe le o nisi nei o meatotino a i latou nei o lo o maua mai i le fale lea na osofaia e le Matagaluega ananafi. Nei le I mean o equipments mo mea o speakers, o mea faigaluega taugata, o mea o water blaster, meatotino na maua mai i le osofaiga lea a le Matagaluega ananafi. Toafa i latou taulelea ua molia mai, o nisi o i latou nei e toalua, toafa, e toalua e i ai ia previous convictions pe sa molia muamua i laua. Tasi na molia muamua foi i ai i fualaau ia o le aisa, le fualaau lea o le meth. O le isi alii o le toafa lea, se tasi o le suesuega a le Matagaluega i le taimi lenei, o lo o tau masalomea o ia e faigaluega i le MESC, pei o se IT officer a le MESC, maua atu ai i i le osofaiga lea a le Matagaluega. Ia, ae pei o le aotelega lena mo le silafia, ia, ina ia nofouta foi le tatou atunuu, ona o le e ala ona fia faailoa atu foi e le Matagaluega le tulaga lea, ona o lea ua o lea ua matauina e le Matagaluega ua agai ai i luma le soligatulafono lea o le faaaogaina o le fualaau faasaina lea o le aisa. Ma o le tele foi o le aafiaga lea e aafia ai nisi o nai aiga ia e aafia mai i soligatulafono lea o le talepe fale ma gaoia a latou meatotino, o lea e tau maua atu i suesuega a le Matagaluega, o nisi o meatotino a i latou nei o lo o maua mai i fale ia o lo o osofaia e le Matagaluega, o lea e agai tagata ma faatau i ai ia latou meatotino nei, ia ae aumai ai le fualaau lea. O le masalimiaga lena lea e i ai i le taimi lenei o le Matagaluega. Ou te iloa na pau ai lena, pe i ai se isi fesili mo matou. Ia, o le faaiuga lena o tatou tala fou mai Samoa. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou pe a pule alofa le Atua e aulia atu lou soifua ma se ola vaivai. Ma le sui o le Loa Pei Samoa, manuia tele le faaiuga o le vaiaso, tofa soifua.